Hola hermanitos queridos, Dios me los bendiga. ¿Cómo están? Quisiera estar con ustedes por allá, pero ya pronto estaré con ustedes otra vez. Primeramente, nuestro Creador. Me siento un poco agüitado porque no puedo verlo, pero aquí estamos con la ayuda de Dios. Quiero compartir un texto de la bendita palabra de nuestro Dios que dice: como el ciervo brama por las corrientes de las aguas, así clama por ti, oh Dios, el alma mía. Mi alma tiene sed de Dios, del Dios vivo. Así dice el Salmo 42, en sus primeros versículos. La palabra es de Dios, transmitida por David. Esta palabra las proclamaba David cuando estaba en luchas, en problemas, en dificultades. Proclamaba esta palabra y comparaba al ciervo. El ciervo es un animalito, como un venadito más o menos, que cuando tiene sed llora, gime, buscando agua, porque la sed lo agobia, la sed casi lo mata en el desierto, y cuando no encuentra agua llora, gime, brama, porque quiere agua, quiere saciar su sed. Y de ahí, así comparaba David, comparaba su vida de él con la de un ciervo, con la de un animalito que anda en el desierto por los montes, buscando agua y no la encuentra. Y dice: como el ciervo brama por las corrientes de las aguas, así clama por ti, oh Dios, dice, el alma mía. Mi alma está angustiada, dice. ¿Cuándo vendré y me presentaré delante de Dios? Fueron mis lágrimas, mi pan de día y de noche, mientras me dicen todos los días: ¿dónde está tu Dios? Me acuerdo de estas cosas y derramo mi alma dentro de mí, de cómo yo fui con la multitud y la conduje hasta la casa de Dios, entre voces de alegría y de alabanza del pueblo en fiesta. Y le pregunta a su alma, dice: ¿por qué te abates, oh alma mía? ¿Y por qué te turbas dentro de mí? Espera en Dios, porque aún he de alabarle, salvación mía y Dios mío. Bendito sea Dios. Qué hermosa palabra. Esta palabra yo te la recomiendo. Esta palabra, al igual que David, yo me la aplico a mi vida cuando estoy en momentos duros, en momentos difíciles, en momentos de soledad, en eh, momentos, ¿cómo se le llama? Pues en momentos dificultosos, ¿verdad? Yo me aplico a esta palabra y ella me consuela. Porque dice otro pasaje que también escribió David, dice: aunque mi padre y mi madre me dejaran, con todo, mi Dios me recogerá. Y aunque todos me desprecien, aunque todos se aparten de mí, se olviden de mí, Dios no se olvidará nunca de mí. Dios no se apartará de mí jamás. Ah, no, es que tengo registrado su número, el otro no lo cambié. Yo te lo habían dado. Y le marqué no si había llegado, me dijo que había llegado. Estaba dando una vuelta por allá con la calaca. Me mandaron a conocer la ruta. ¿Y eso qué pasa? ¿Mm? ¿Y eso que se animó a entrar?
tu tío Esteban que me mandó para allá. Lo convenció. Le digo que voy a probarlo, es que esas cosas de barro también está un poco complicado también. Ah, es que él tiene que estudiar. La gente ya sabe. Sí, pero es que no es nomás eso que hay que darle Ah, iniciar. local y... Ajá, el local. ¿Cómo se Pero sí le llama? enseñaron, ¿no? ¿Cómo no? Sí, ya me enseñó el chofer ahí. ¿Le aprendió? Y eso sí, pues luego a la hora de hacer cuenta dice que tienes que saber que te aparezca en cero y porque te borren allá todo lo que hay hecho. Porque si no te queda otra vez ahí, vuelves generándolo. Pero fue que, dame chance de hacerme una vuelta, fuera dicho. No le da, no le dio. No, pues no me dijo Le hubiera dicho, ¿cuánto anduvo ahí? Como 3 vueltas, ¿no? ¿Cuánto? presta. Ahí está, le hubiera dicho, dame chance de hacerme una vuelta para yo dar la onda mañana. Ya más tú me dices, si ves que yo fallo en algo, me corre. Sí, pues así que deberían de hacer, pero no te dicen desconociendo ahí. Pues. Sí, se me va a cortar la ruta, pero pues igual si acabo de llegar y va a ser más fácil para mañana. Igual mañana lo voy a acompañar. No, no, no. ¿A qué hora entra? No había las 7, hasta las 8, ¿no? No sé qué hora. ¿A dónde va a sacar? ¿Aquí no? ¿Ese? No, te voy a la oficina. ¿A eso te llevo para Sí, allá? te voy a ir porque voy a estar. Ah, no, que restaurante no va a carro. Sí, me lo van a dar mañana, pero ya como a... Ya sería como a las 10 o las 11. El té, ¿no? ¿Cómo no? Como a las 10 o las 11. No, esa película. A las 11 va a empezar. Esa ruta creo que sí, Pues lo dije. que se queda, pero... Sí, el señor que andaba ahí con nosotros nos enseñó. Éramos dos que andábamos aprendiendo. No sé. Yo y ¿Eran otro, dos? yo y otro señor. Un señor que viene de Guanajuato. Pero él ya manejaba ya esos camiones grandes y de barro también, ya sabes. Es lo mismo, Lo nomás malo que que fue vino era aprender la ruta. hay otros que pagan con tarjeta, la viejita. A ver si no sé cómo le hacen. Y eso sí, nomás meten la tarjeta y pasa solito la checa ya. Ese es el problema de aquel. Nomás. Sí. ¿Cómo se llama? Sí. Ya. Ah, que a la hora de hacer corte, tienes que saber que te dejen Que te dé exacto, ¿no? en cero, ajá. Entonces, el Como señor, corte cada vuelta. no, cada vuelta creo que te van quitando, te van, Te cobraron lo que... Te cobraron por vuelta, ¿no? sí, o sea, porque para que no te vayan a saltar, pues, te van, Ah, te sí, lo van sí. apuntando. Ah, sí, es que antes sí le sacaban. Te van recortando, no sé O si cómo. no, la gente se iba antes. Te venían el turno y dejaban la canasta tirada y